Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин 90 йисан юбилейдиз талукьарнавай нубатдин передача гузва чна. И передачадин сергьятра аваз чна хуьрерин тарихдикай, организацийрин тарихдикай передачаяр гьазурзава. ГьакӀни районда жавабдар къуллугърал кӀвалах авур инсанрихъ галазни таниш жезва. Къе чи студиядиз мугьман хьанва вичи саки 20 йисуз Улугъ Гъетягъринсоветдин, яни администрациядин кьил яз кӀвалах авур, гьакӀни алай вахтунда райондин дишегьлийрин советдин ва райондин общественный палатадин член тир Агъаризаева Зуьгьре Саидмегьамедовна. Зуьгьре Саидмегьамедовна, сифтедай чаз чи ихтилат гьелбетда фида и куь кьиле акъвазай администрациядин хуьрерикай. Сифтедай чаз куьне лагьана кӀанзава куь уьмуьрдин рекьикай сифте, куьне школа мус кӀелна, гьанлай гуьгъуьниз вуч кӀвалахар авунатӀа лагьана кӀанзава сифте. Сифте за школа, муьжуьд лагьай класс куьтягьна, зун фейиди я педучилищедиз. Педучилище акьалдарна, хтана жуван хайи школада башламишна старший пионервожатыйвиле кӀвалах ийиз. И кӀвалах за кьве-пуд йисуз авуна, вожатыйвиле кӀвалахдайлани чун активнадаказ совхоздиз куьмекар гудай бригадаяр тешкилна чна производственный. Чугъудурар кӀватӀдай чна, куьмекар гудай еке, емишар кӀватӀиз аялар галаз фидай ва векьер кӀватӀиз, гьахьтин еке куьмекар ийидай чна аялар галаз. Гьадалай гъейри, алава яз чна тимуровский командаяр лугьуз тешкилна гьавайдида кьуьзуьбуруз, ветеранриз, ахпа инвалидриз, физ кӀвалера жувни галаз кӀвалахар ийидай. Гьихьтин кӀвалахар ийидай? КӀарасар хадай, ахпа михьивилер ийидай, ятар гъидай, ятар гьавайдида гила вирида кӀвалера ава, гьавайдида лахтай гъидай тир. Салахъ гел къвезвай саларихъ. Саларихъ гел къведай, емишар кӀватӀдай гьабуру, даже шикиларни авай тир куьгьне девирда санал ягъай. Гьахьтин гьуьрмет аваз, чна гьавайдида ашкъидалди кӀвалахзавай тир. Гьеле абур яз чун, гьа, вожатый яз, муаллимар яз, гьанра муаллимар аваз, къуьрерни кваз хвейиди чна гьана, школада гьахьтин чаз зегьметдал рикӀ курай аялрин лугьуз, зегьметдал рикӀ кун патал чна гьахьтин кӀвалахарни авурди. Гуьгъуьнлай зун экечӀна адаз университетдик, филологический факультетдик. Гьана экечӀна за кӀвалахни ийиз хьана, муаллимвални ийиз хьана гъвечӀи классра и заочно кӀелни ийиз хьана. Гьа зун вожатый тир вахтунда райком партияда ихьтин кадровая политика лугьуз авай тир, гьабуру зун туна резервда, жувазни акьван гъавурда авачиз, чин тийиз, вучзавайди лугьуз кӀвале авайбуруни. Кьабулна партиядизни, хьана хуьруьн депутатдикай, ахпа 1990 лагьай йисуз зун хкяна советвиле. Гьавайдида председатель сельского совета лугьузвай тир ман. Советвилиз хкяна, жегьил тир, кӀвалахдай гьашкъи авай, физ, хквез, меркездизни физ, гьанани жуваз чидай мукьва-кьилияр подключать ийиз, гьахьтин программаяр, гьахьтин проектарни туькӀуьрайди я, газрин хьуй, булахрин хьуй. Еке куьмекар авур тир гьавайдида заз Абилов АбутӀалиба, ректор хьайи чи. Ахпа гьа гьакӀ ада гьатна, жув къайдада гьатна кӀвалахдайла, 91-й годдиз чи гьукумат чкӀана. ЧкӀана лагьайтӀа дуьз къвезвач. Ну, хаин ксари чукӀурна. ГьакӀ лагьайтӀа дуьз къвезвачиз. Гьайиф, конечно, виридаз гьайиф хьанвайди гьа кӀвалах. Ада Владимир Владимирович Путин лагьайвал, Союз чкӀана, гьайиф тахьай инсандиз рикӀ авай туш лагьайди я садра. Гьада лагьайвал, рикӀ авай инсанриз виридаз гьайиф хьайиди. Вучиз гьайиф хьайиди? Гьикьван исятда мублагьвал аватӀани, гьикьван инсанрин дуланажагъ хъсанзаватӀани, алукӀун, хтӀунун, вири хъсанзаватӀани, гьавайдид инсанар чеб хъсанбур тир, чпин руьгь хъсанбур тир, ислягьбур тир, дуствилелди яшамиш жезвай тир. Вун гьинавайди я, вучтинди лугьудачир, гьиниз фейитӀани, аялар патарал фейитӀани, рикӀ секин тир. Ну, вучиз гила абур чалай аслу кӀвалахар туш. Башламишна гьа кӀвалахар, чкӀайдалай кьулухъ, а гьукуматда кьиле физвай вакъиайрихъ галаз кам-камуна аваз чна чи кӀвалах кьиле тухун. Гьелбетда, куь чкӀана, гила и гаф мукьлайза. Гьа чкӀай вахтунда регьят хьайи туш са кӀусни, хтанвай тир патарилай гзаф жемят, вынужденные переселенцы лугьузвай тир абуруз. АцӀана кӀвал авайдини, авачирдини, чил кӀанзавайдини, кьве къалай са юкъуз кӀватӀ жезвай тир хуьре, ругуд хуьр квайди чи советдик. КӀватӀ жезвай тир собранияр, гьанра виридаз кӀандайвал са руководитель гайини вири рази жедай туш, садрани хьун авур туш, президент гайини хьайи туш. Гьанра къаларни хьайи вахтар жедай, ну ятӀани чна гьа вахт ислягьвилелди вири рази жедайвал, чна гьахьтин, ада зун совет хьайи вахтунда зи рикӀел алама, Максим Магомедовича кабинетдиз эверна, гьам второй секретарь тир, гьада лагьайди заз, гьа гафар зи садрани рикӀелай физвай туш, за масабуруз лугьузвайди. Килиг, лагьана, ви гъиле са шейни авай туш, лагьана. Ада икӀ лугьузвай тир ма, гьа вядеда благоустройстводин вопросар, пулар, гьабур гвай совхозри ийизвай тир, гьа кӀвалахар советри гваз-затӀ авай тушир ахьтин. Ахпа ви гъиле авай са шейни авай туш, лагьана, но ви патав атай кас, лагьана, разивилелди, рикӀ тӀар тавуна, гьадаз туькӀвеначтӀани кӀвалах, гьам ашкъидалди ви кабинетдай экъечӀдайвал гьакӀ рахух инсанрик, лагьана. Гьа гаф, гьа лагьай келимаяр гьамиша зи рикӀел хьайиди я, гьа гьакӀ за авунни авурди. Четинвилер, конечно, тир, ана, ругуд хуьруьз, жемятдиз хкведай советдиз са кьуд чарх машиндин, на низ гуда. Мехъерардайбур жедай гатуз хкведай сад-кьве гибе, къизилар. Виридалай четин вахт хьайиди я продуктар кьит хьайи вахтунда. Са вацра са нефесдиз 150 грамм шекер. Гьадал бес жедайди я кьван. Гьа гьакӀ маса шейэрни. Гьахьтин четинвилер хьайиди я, ахьтин еке вопросар чагай гьа вядеда гьалдай мумкинвилер авай тушир, рикӀиз кӀанз, мумкинвилиз килигайла, тахьай кӀвалахар хьана. Ахпа мад гила, вуч лугьуда за, гьахьтин бицӀи куьлуьшни кӀвалахар, рехъ хъувуна, муьгъ хъувуна, булахдин турба дегишарна, секинвал гьахьтин хьайиди я, гьа вядера чӀуру терроризмдин, экстремизмдин, гьахьтин вопросар чи ана садрани хьайи туш. Я гьа территорияда гилани, я виликдайни тяжкий гьахьтин преступленияр, особо тяжкий, гьахьтин вопросарни чинра хьайи туш. Гила дишегьлидиз, дишегьли я зун, гьикӀ, вуч кӀанзавайди, секинвал, ислягьвал, гьа гьахьтин абур хьайиди. Инал чна лагьайвал, райондин 90 йисан къене районда еке тир дегишвилер кьиле фенватӀа, чна и йикъара архивдин документриз килигна чун. Куь гьа гуьне патани виликдай са шумуд ихьтин советар ава, гьабур исятда амач. Мисал яз, Агъа Къартасрин хуьруьн совет ава. Гьабур, ну, абур куьч хьана дуьзенриз, гьа советар амукьнач. А куь хуьруьн совет тешкилна, абур рикӀел точно, 1930 лагьай, 32 лагьай йисуз тешкилна хуьруьн совет. Гьа куь советдик гьа вахтара гьикӀ хуьрер квайди гила хьтин, куьне лагьана ругуд хуьр кулана. Гьа вахтара гьа кьве Къартасриз кьил совет авай. Ахпа чи хуьрерик абур квай, ма чи советдик квай кьуд хуьр, Чотарарни квай хьтин тир зи рикӀел, заз чидач иердиз, Чотар хуьрни. Ахпа гуьгъуьна гьа абур зарзалаяр хьайила, Агъа Къартасар, гьабур Агъа Советскийдиз эвичӀна, гьана тӀимил население хьайила, гьана совет агална хьана, гьабурни чал хъивегьна. Алай вахтунда ругуд хуьр ква: кьве Къартасар, Татархва, Птит хуьр, Сайтар хуьр, Гъетягъ. Чи хуьр виридалайни екеди я. Екеди ятӀани исятда жегьилар хуьре акъвазвач, кӀвалахар авач. Аялар авач школайра, цӀигьали кьвед лагьай классда аялар авачиз класс авач. Классда. Ахпа кӀвалахар авач, авайди лагьана кӀанда. Гьа сифтедай абур чкӀайла, совхозар чкӀайла, ама, чпин майишатар ахъайбур хьайиди сабар, сифте гьа совхоздин техникаяр амаз, гьа техникаяр частный инсанри къачунайтӀани, комбайнар, тракторар, гьабур никӀер цаз, къуьлер цаз, са жуьреда сифте йисар хъсан хьайиди. Гьабурни иски хьана техникани, гила жегьилар экъечӀиз физва патарал. Исятда са пример гъиза квез, ичер ава ма хуьре сабар. 3 манатдай кьабулзава и пунктар. Пуд манатдихъ вуч жезвайди куьне лагь ман, бес са йисалай жезва емиш кило ич. Гьа, 3 манатдихъ абур кӀватӀдач, машин кьуна хкваш. Машиндизни гахурла лап четин месэлаяр ава. ГьакӀ далал мишрез, са тӀимил кьван жегьилриз четинзава. Хуьрера муаллимар, духтурар, пенсионерар гьабур ава. Писвач, яшайиш писвач, ну, кӀвалах авач ман жегьилриз. Чаз и архивда гьатай документриз килигайла, и Шихид хуьруьхъ еке ва баркаллу тарих ава. Чаз ина сифте гьатнавай делилралди, Шихид хуьр 18 лагьай асирда Цекверин ПӀир лугьудай чкадал алалда, Шихид хуьруькай 2 километрдин ана иргъа. Гьанал 1741 лагьай йисуз иниз атанва Ирандин шагь Надиран кьушунар атанва. Гьанал хьанвалда еке тир женгер, Цекверин ПӀир лугьудай чкадал. Гьа вахтарилай башламиш жезва куь Улу Гъетягърин хуьруьн тарих. Мад адахъ хьтин гьи амаватӀа чидач алакъа. Улу Гъетягъар лугьудай хуьр авалда Азербайжан райондин, Азербайжан райондани, Азербайжандани авалда, Къусар райондани, и Туьркиядини. Абур чидач гила гьикӀ алакъа алайтӀа, ина гьаниз куьч хьанани, гьанрай иниз куьч хьанвани инсанар гьа вахтара, гьахьтин тарих ава, Улу Гъетягърихъ еке тир тарих ава. Мад куь Улу Гъетягърин Цекери ПӀирикай икӀ лугьуда кьван, мад гила чун гьавайди шагьидар туш. Гьабуру аялар икӀяна гьа ана, гьа чиле гьабуруз кӀур ганвайди балкӀанрал. Гьабурукай ахпа цеквер хьанваз гьахьтин легендани авайди мад. Гьахьтин абур аваз. 1930 лагьай йисуз ана тешкилнава куь Улу Гъетягърин хуьруьн Ударник тӀвар алай колхоз. Гуьгъуьнлай хьана, Айдинбеков совхоз хьана, районда, республикада кӀвенкӀвечи совхозрикай сад тир. Малдарвал вилик тухузвай гьана за чида хьтин, и техилар цазвай тир. Гьайиф хьи, гьа кӀвалахар амач. И куь хуьруьн советдин председатель тир вахтунда заз чиз кардик кумазвай тушни совхоз? Бес гьа 90 годдиз кардик кумазмай тир. Ахпа гьабуру, ну, на грани лугьудай тир, чкӀиз башламишнавай тир. Хъсанзавай тир, вири кӀвалахрик квай, никӀер, багълар, вири ацӀанвай тир, къуьлерни, техилар, ну, техилар, ну, гила. Ахпа писай тушир, вири разизвай тир, зарплатаярни хъсанзавай тир. Гила ахпа, гила гьа чилер къачунвай сад-кьве касди, ну, гила башламишна къачуз, оформить ийиз чпи чилерни. А ЧӀехи там лугьуз са чка авай чи булахдин кӀане, чи хуьруьн кӀане. Гьам лугьуди хьи, гьам ник тир ман, ник. Гьада чӀехи там я лугьузвайди лагьайтӀа, гьам там яз инсанри гъили акъашна адакай ник авурди лугьуда. Гила гьам мад тамуз элкъвезва. Ам ишлемиш тийидал ман, ам. Гьахьтин кӀвалахар, конечно, гьавайди хъсан тир. Гила хъсан, гилани пис авач, ну, кӀвалахар авач ман инсанриз. Улу Гъетягърин тӀвар кьурла, чи фикирдиз къвезва гьа хуьряй акъатай машгьур гзаф тир ксар. Алимар акъатнава гьанра, жуьреба-жуьре пешекарар акъатнава, чӀехи дережайрин руководителар акъатнава. Чаз инал са шумуд касдин тӀвар кьуртӀани, Рамазан Юсуфован, профессор Абилован, инал чаз авазва РСФСР-дин Верховный Советдин член хьайи Габибов хьанва, министр хьанва заготовкайрин Дагъустандин, гьамни Габибов я. Сейфуллагь Керимов чи машгьур композитор. Чаз авай гьатай ихьтин делилралди, куь хуьряй акъатнава 24 кас алимар. Ибур са тӀимил кьван мумкин гзафни хьун исятда. Ибурукай вад кас авурди илимрин докторар. Са Абиловрин хизанда акъатна кьве кас илимрин докторар. Гьахьтин мад ава Девришбеговар, Фармановар, ихьтин абур ава куьне машгьур сихилар, ма тухум. Мад ава Азербайжандин игит хьанвай са Фамил лугьудайди ава. Шикилни даже гвазва за квез абур. Ма гьа мярекат гьана, да, Азербайжанда векилар атана чна еке мярекатар авурди я советдин вахтунда. Гьа хуьре гьабуру чаз ихьтин атана гзаф ам фикир гайиди я, чна кӀватӀна жемят гьана мярекатар авурди еке. И гьар са касдикай, ибурукай са ктаб кхьидай тӀимил я. Заз чиз, хуьруькай ихьтин ктаб затӀ кхьенвайди авани, хуьруькай, хуьряй акъатай машгьур ксарикай? Гьа хуьруькай ктаб кхьиз гъиле авай исятда Вадим стхади чи. Ада са вахтара Рамазан Юсуфован са Гьадан гьахьтин тарихар гьанра инлай тарих кхьейди я. Авайди, авайди, гьабурни авайди. Исятда машгьур ксарин тӀварар ихьтин эбеди яз хуьн патахъай, жегьилриз гьабур чир хьун патахъай вуч кӀвалах тухузва хуьре? Са куь хуьре ваъ, патахъай хуьрерани? Гьабуру, абур авазвайди школайра, гьабуру стендар ава, гьабуру шикилар аваз, гьабур аваз. Ахпа клубра авазва. Гьабурукай гьахьтин юбилейный датаяр хьайила, мярекатар тухузвайди я, библиотека хьуй, школа. Зуьгьре Сейидагьмедовна, чаз мад гьа и чи архивдин чун документриз килигна кӀанзава. Ватандин ЧӀехи дяведин йисара вири хуьрерай хьиз Улу-Гъитегърин хуьряйни фенва гзаф тир инсанар. Лугьуз, чаз авай списокралди 104 кас фенва. Гьабурукай 67 кас гьана телеф хьанва дяведин йисара. Гьабур рикӀера хуьн яз хуьрера обелискар кьван эцигнавани? Авазвайди, обелискар авазвайди вири хуьрера. Гьанал гьамиша День Победы, Гъалибвилин югъ къаршиламишдайла, гьанал къвез чна ихьтин мярекатарни тухвайди я, тухун ийизвайди я гьамиша. Гелкъуьнарни авайди гьабурухъ. Абур чна хуьзвайди рикӀел гьамиша. Рагьмет хьуй чпиз къайи. Гзаф ксари гьана къалурна лап халисан игитвилер. Ина 1943 лагьай йисуз Эскендароврин хизандиз хтанва фронтдай чар, Ибрагьим Эскендаров телеф хьана лагьана. Къалурай игитвилерай гьадаз ганва Советрин Союздин игитвилин тӀвар, ну, посмертно кьейидалай гуьгъуьниз. Амма ахпа вучиз ятӀани, гьа и геройвилин тӀвар и гьадан багърийрал агакь хъувунвач, гьабур атӀанай рекье хтурла фронтдай Москвадайни, гьабур и чкайрал агакь хъувунвач, квахьнавалда. Ну, ихьтин адаз ганачтӀани гьам халисан герой тир чиз жезва, гьахьтин инсанарни акъатнава куь Улу-Гъитегърин хуьряй. Хтул я ма, игила фамилия гу герой хьанва. Азербайжан герой. Гьадаз хьаначтӀа, гьадаз хьана. Обелискар эцигнава хуьрера, вири чкайра. Гьабур тӀварарни чиз кхьенва гьанра. Вирида авазвайди, доска авайди. Чна хквен куь хуьруьн советдин председатель авай йисара. Гьа йисара квелай вуч ийиз алакьна, йиса куь хуьр патал, гьа патал куь администрациядин касар хуьрер патахъай, социальный рекьерай, рекьер туькӀуьрун, вуч кӀвалахар ийиз алакьна? За инал гъетни лагьана, гьавайда чаз мумкинвилер авай тушир, авачтӀани чна гьана, хуьрера, кӀвалахар дегишарай хуьрера ава. Итар, линияр, ани Зайтар хуьре, Тархуд хуьре, Къартасрик тухвана чна цӀийи линия, гьамани, гьам хьана, кьве хуьруьз са линия тухвайди лап яргъай. Гьам кьве патал пайна, гила гьам, гьам хьанач бес тежез, гьакӀа, гагь са патаз гзаф физ, гагь са патаз гзаф физ, всё равно кӀандайвал хьанач гьамани. Ахпа гила гьана яд акъуднава хуьре, Агъа Къартасрик къуй яна, хъсан хьана инсанриз, Вини Къартасрани, ана насосар эцигна яд акъудзава хуьруьз. Ахпа мад чна гьа рекьер, чӀуру чкаяр туькӀуьрда, муьгъ хайила муьгъ туькӀуьр хъийида. Гьани гьахьтин куьлуь-шуьлуь кӀвалахарда, ахьтин еке программаяр, еке абур чагай девирда хьайи туш. Эхиримжи вахтара заз чида куь Гъетягъ патаз къвезвай рехъни туькӀуьр хъувунва. ТуькӀуьрнава, асфальт ва, ну, хъсандиз туькӀуьрнава. Гила исятда алай вахтунда и гуьне квай абур чкаяр хкуднава. Гила алай исятда рехъ туькӀуьрзава ана Къартасрик, Вини Къартасрик физ хъсандиз алахънава абур. Ийизва гьахьтин кӀвалахар, муькъвер туькӀуьрзава. Ахпа газар ава исятда чи хуьре, газар гъанва. Гьахьтин кӀвалахар акваз-акваз гьукуматди фикир гузва, вилик физва крар. Чи райондик са хъсан кӀвалах адетдиз элкъвенва. Эхиримжи йисара ахьтин чпихъ ахьтин мумкинвилер авай инсанар ава исятда. Гьабуру чпин хуьрериз ихьтин кӀвалахар гузва, ийизва чпин патай, чпин пулунин такьатралди. Гьа и хъсан адет куь Улу Гъетягъ патарив гвай хуьрера авазвани? Гьа чи патара газ гъизвайбур, рехъ туькӀуьрзавайбур ава. Къартасрикни гьа къуяр абур ягъиз куьмекар ганва, ада вичи тӀвар кьамир лугьуз. Гьахьтин кӀвалахар ава. Тархуд хуьрени газ гъидайла куьмекар авунва екез са касди. Ахпа авазвайди гьахьтинбур чаз авазва. Ну, гьахьтинбур чаз ни аквада ихьтин газетриз кхьидайла чпи тӀвар кьамир лугьуз, абур чпи машгьур авун туш кӀанзавайди, абуруз кӀанзавайди хуьруьн яшайиш хъсан хьун я гьаларин. Ахпа гьахьтинбур авазва, инал ахьтин еке пулар авайбур чи патара авач. Еке. Авайбур чпивай жедай куьмекар ийизвайди. Вот инал чна лагьайвал, куь хуьруьн администрацияда кӀвалахнавай кас я. Квез исятда куь алакъа авайди чи райондин идарайрихъ галаз, администрациядихъ галаз райондин. Квез исятда райондин администрацияди, руководстводи социальный рекьерай тухузвай кӀвалах гьикӀ аквазва, куьне и дегишвилер гьихьтин къимет гузва районда кьиле физвай? Районда акваз, райондин къамат дегиш жезвай чаз аквазва вилералди. Асфальтирование, рекьер асфальтзава, муькуь иер гуьрчегарзава куьчеяр, паркар. Ибур лап иер кӀвалахар жезва, авазва. Ибур регьят туш я гила. Вири кӀвал хьуналди движениедай туш, гьикьван кӀвал хьайитӀани. Ахпа виридалай кьетӀен за инал лагьайвал, райондин кьил вич къенин йисалай кьилихъ хъсан хьайила, амай кӀвалахар дуьз жедай. Заз дишегьлидиз хьиз, зун рази я районда авай секинвилел, ислягьвилел, акъажунар, бугъ-жугъар авач. Ахпа са шумуд касдивай таб туш заз ван хьайиди я. Валлагь, Нариман Шамсудинович, кӀвалах ам тахьайтӀани, гьада кабинетдай экъечӀайла рикӀиз са регьят жеда ман лугьудайбурни. Ава, ахьтин пис тач, гьукуматди мад гила вири кӀвалахар садлан хъсан жедай туш кьван, генани агалкьунар хьурай райондихъ. Чаз сагърай чӀехибуруни. Куьне райондин хъсан хьайила чазни аквазва кӀвалах. И са вацран вилик чи Кьасумхуьрел хтанвай са Москвада са академик, профессор хтанвай чи аниз, Ифрат Зульфикъаров лугьуз, са менал чна чи студиядиз теклифна. Гьадаз и суал гайила, и район дегишвилер гьикӀ аквазва квез лагьайла, гьада валлагь лагьана, за рикӀел гъиле эцигна квез лугьун лагьана, зун яшамиш жезвай Подмосковье посёлок, тӀвар зи рикӀел аламач. Гьа посёлокдилай лагьана и Кьасумхуьрелай иер гуьрчег хьанва лагьана, иер аквазва лагьана. Гьахьтин гьада шадвал авуна чи районда кьиле физвай дегишвилерал. Вирида гьакӀ лугьузва. Мад инал, Зуьгьре Сейидмегьамедовна, куьн чаз чида, атӀа хуьруьн администрациядин кӀвалахал амачтӀани, куьне районда общественный уьмуьрда иштиракзава, инал чна винидихъ лагьайвал, куьн дишегьлийрин советдин член я, общественный палатадин член я. Имани куь хиве еке тир везифайривай гаф я. Гьа и кьве тешкилатдин общественный член яз куьне вуч кӀвалах тухузва? Куьне гьихьтин серенжемра, мярекатра иштиракзава? Чна гьа женсоветди абур районда кӀватӀ жезвайди чун фад-фад, ахпа республиканский абур хьайиди гьана, мярекат хьайиди гьанани иштирак авуна. Общественный палатадин член яз чун гьамиша эвериз, Алимет Алимедовича чун кӀватӀиз, чаз ахьтин тапшуругъар гузвайди я, абур кьиле тухузвайди я, гьавай гьал, хуьрер, кӀвалер, гьабуруз чна лугьузвайди я, гьихьтин четинвилер аватӀа, гьихьтин абур месэлаяр вилик акъвазнаватӀа, гьахьтин. Общественный палата им язва райондин администрациядин эрчӀи гъил ятӀа, куьмек, гуьзчи вилик квазва чи вопросар. Инал чна лагьайвал, чи къенин передачадин кьилин макьсад язва и юбилейдихъ галаз алакъалу яз райондин. ГьакӀни, Зуьгьре Сейидмегьамедовна, чна квез гьахьтин мумкинвал гузва чи райондин агьалийриз куь патай тебрикдин гафар лугьудай. Гьуьрметлу район эгьлияр! Квез алукьнавай райондин, чи хайи райондин 90 йис тамам хьунин юбилей мубарак хьуй. Квез гьар садахъ квехъ сагъ чан, шад рикӀ, бахтлу уьмуьр хьуй. Чи район генани мублагь хьуй, гуьрчег хьуй, девлетлу хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, къе чи студиядиз атана, чи суалриз жаваб гана, ихьтин хъсан метлеблу ихтилатар авуна чна Агъарзаева Зуьгьре Сейидмегьамедовнадиз чухсагъул лугьузва, квез чухсагъул, квехъ куь уьмуьрда хъсан кӀвалахар, и общественный кӀвалахдани агалкьунар хьун чи мурад я. Гьа инал чна передачани гана куьтягьзава, гьуьрметлу тамашачияр, квезни чухсагъул.